Сыснасен Африки жерне алхасма барас мартелешпер республикара шеевет жергесем ешінашы. Азайлдерет бір лаборатория депчеве, мургаш тарихенжи тури панклиялежи выхынче тытны хирзысны Африка чумыбе жерлі бұлне шереплетнечі. Шавна май халі район территориянче карантин. Ирце жүреген машина сен чарын мала, багашра мэн бурене гадарт мала. Моргаш тарыхынже бұрнаган сен халя шак ергене пығын мазар, кел жұрта врашны шетмеде, ондан дұхмада ирік шок. Күнді жыл жинче тарыслев пост жадарай, санитарибе ерге хуралым пункче зэмэшлейші. Ялдада хушма хучалық сенче сысна зэне, вызэн ашка гайне шауын бігех, сунар жызем тытны хир сысны зэне, илсе дұхса ядарлаза палыртны врында жындарайшы. Куратпыр шудык чавны, ветеринарий правил зэне пығынза, юнажар чумдарны гыщын. Келіне шақ шылықа бұдарайшы. Қаран онда құрған тұзағырайшы, қарда дыдайшы. Тада указатель шақ бұрында Африка дезен чиребе, чумебе, шумдарны сына зен бұрын дезе палы дыдайшы. Сысна зене жондарны кел хүші земшын пызык шуғаду. Шаван бады вазене түсіне тұғак семшын соплаштару күшіне бұқсағуна. Бір килограмм чыры сысна жын шыр вондығыр денгі де сағыр вынегі бұз. Бір килограмм сысна ажы жын икшір ұтмыл білік денгі де хырықши жу бұз. Бір килограмм шомызыр сысна ажы жын вишыр вадар білік денгі де сағыр вын зағыр бұз түйлеш. Сысна зен Африка чумыбе шығын нағиду зене Чаваш ен бұшлаха Олег Николаев түндігін зерен ертереген канашлорада жүтсе явры. Кобалах эконом Мика Тыдымышын пызык шуғаду, Шаванбада перін тәрлеу, Республика Рела родарывала яхлаца, инвестиций земья вачтармалы ергезем давасы палар травал. Халлеге хорошлық зонынче Мургашпа Эйлік районе зем. Шурла ойхын вунда хырмышы чень, Моншевыш, Шатрагасы, Шытмебуш, Юшкасы ялдарығы зенче сысна зене илзе дұхмала, Саналабамы зен ежінче Эйлік Красноармейске едерне тада Шубашка районе зенче ойрым ялзем. Шақтырық сынче бұрнаган зен, ежіну бачыраплетін ергезембе азырхатыру не погнала более. Республика Галарамбали, Юлия Дюкова, Павел Ракитин, Игорь Зверев.